Hola, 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 Kaixo, Gunón, amigos de Cuarentena Pugilística, aquí estoy, ¿vale? Hoy es día de descanso, ya veis aquí los daños colaterales del último guanteo, tomando una cervecita, una se puede tomar después de entrenar, fenómeno para rehidratar, ¿vale? Yo lo he visto hasta en campeonatos de boxeo y sé, por ejemplo, que futbolistas profesionales se les dejaban tomar después de entrenar una birrita o dos, ¿vale? Una o dos, ¿eh? Luego no digáis por ahí que he dicho en el tutorial que este dice que es bueno beber cerveza a tope, ¿eh? He dicho una. Una y no una doble malta, una cervecita ligera, ¿vale? Bueno, otra cosita, a lo que vamos hoy, el tutorial, hoy toca efemérides, ¿vale? Es domingo y bueno, yo creo que hoy es el día idóneo. ¿Cuál es el tema? Ahora está aquí un poco en candelero, pensé hacer un... hablar de ello, ¿vale? Pues bueno, que ha salido que Maravilla Martínez, bueno, como que le gustaría volverse a subir al ring, que le gustaría hacer una pelea con Kerman. Y luego ya ha habido, pues me han mandado un meme de, pues como que Kerman, que su sueño sería hacer una pelea en San Mamés y contra Maravilla Martínez. Y bueno, va por ti, Kerman. Eso sería una cosa espectacular, vamos. La catedral acogiendo una velada de boxeo sería la catedral para el fútbol y para boxeo y para todo. Así que encantados, ¿qué más queremos? Nuestro campeón desde las entrañas de Vizcaya en la catedral de San Mamés contra un primera línea como ha sido Maravilla Martínez, que bueno, ahora tiene 39 años, pero oye, Bernard Hopkins fue campeón del crucero con 46, el ejecutor, y ha sido un tío que se ha barrido todas las divisiones que ha ido subiendo. Si Maravilla se ha cuidado, aun con 39 años, habría que ver si es un super welter o faltarían en un peso medio, ¿vale? Pero yo sería una pelea interesante. Y la veo interesante porque hay gente, va, yo esa pelea, no sé qué. Yo te voy a decir una cosa. Yo, hombre, espero el asalto de Kerman, sobre todo al Campeonato de Europa, del Super Welter, que va a ser campeón de Europa. Desde aquí os lo digo, un saludo, ¿vale? Va a ser campeón de Europa del Super Welter. Y veo hasta una pelea, la veo bien como de rodaje, aparte fenómena para al público como espectáculo, porque Bilbao dicen que era la capital del boxeo, pues bueno, con una y esta es una más, ¿vale? Pero luego os voy a decir por qué, mi explicación deportiva, ¿vale? Creo con todos mis respetos que, bueno, Maravilla, no toca hablar de Maravilla, va a ser la puta élite, entonces ahora pues tiene su promotora y tal, y bueno, hablando de lo primero, felicitar a Chuchi y MGZ, bueno, a la familia del Mampollín, al Revolver, a su mujer, a Íñigo, el difunto, a todo el mundo, ¿vale? Que haya por ahí, ¿vale? Del gimnasio del Mampollín, que bueno, siempre nos tratan muy bien allí, ¿vale? Entonces, un saludo para todos, que luego se me olvida. ¿Qué iba a decir? La pelea, me parece una pelea buena, hasta incluso de rodaje, para preparar un europeo. ¿Por qué? Pues por las características de Maravilla, sin ser un killer en el sentido de una mano terrible ni un noqueador, tiene una esgrima fantástica, boxeador zurdo en puntas, un demonio de movilidad, ¿vale? Pam, pam, está aquí, luego allí, luego allí, luego allí, pega, se sale, pega, se sale. Entonces una persona muy difícil de boxear, zurdo, añadido, una técnica, hombre, yo creo que tendría que hacer mínimo una peleita o dos de rodaje para llegar a un nivel óptimo, ¿vale? Para dar un buen espectáculo con Kerman. A todo esto, ¿qué quiero decir? Que bueno, lo peor que podría pasar, lo peor, vamos, una pelea se puede perder. Perdió hasta Lee, o sea, ha perdido a Lee y ha perdido a Roberto Durán, que era el mejor considerado peso ligero en la historia, tiró la toalla con Leonard, con Ruben y Leonard, o sea que, te quiero decir, no vamos a hablar de perder, o por supuesto ganar Kerman, me tengo que decir, es que en el peor de los casos, pero no le veo una persona que un boxeador ahora, con su edad, aun preparándose muy bien para hacer daño, ¿vale? Para dañar al campeón, al Revolver. Entonces yo creo que como espectáculo va a ser guapísimo. Si pudiera ser en San Mamés ya, bueno, yo le recojo el guante a Kerman. Ojalá pueda ser en San Mamés esa pelea, ¿vale? Todos encantados, ¿vale? Es igual, y si es en otro centro deportivo de la capital vizcaína, del Bocho, ánimo con ello también, ¿eh? Me parece una gran pelea. Pues bueno, San Mamés ya sería la hostia, ¿no? Como un Wembley, ¿vale? Un Old Trafford, ¿sabes? Ya el escenario es algo, ¿vale? Me gustaría además ver eso y ver una pequeña Wembley ahí en San Mamés, en el sentido, pues como cuando sale Joshua en Wembley, cuando ha salido Frampton, cuando han salido todos estos, que les ves ahí, es terrible el ambiente se cae en Wembley. ¡Buah! Cuando cantan el boxeo, y todo, a nivel de boxeo, que parece mucho fútbol, pero es boxeo, ¿vale? Y pues llevar eso a la catedral con una pelea de revólver sería la bomba. Y nada, decir que, bueno, técnicamente, a ver, con todos mis respetos, estoy hablando deportivamente, no es peligroso, ha sido un grandísimo boxeador, estaba en la élite, entonces te quiero decir, pero bueno, el revólver era preparado, con la edad que tiene, 39 maravillas, si lo prepara bien, creo que podemos ver un buen espectáculo. Vale, muy buena pelea, sobre todo los 5 o 6 primeros asaltos, que esté con chispa, con más fondo maravilla, creo que podemos ver una buenísima pelea. Bueno, y de todas maneras, bueno, será una gran velada, porque si esa es la pelea estelar, el otro lo que la acompañe tendrá que ser del nivel. Entonces, nada, deciros que ojalá se celebre esa pelea, ¿vale? Que yo la veo bien hasta para
para un rodaje, ¿vale? De cara al Super Welter, que ojalá lo dispute el Campeonato Europa del Super Welter, a ver si disputa un EU para el 2021, tenemos suerte y lo podemos ver aquí en casa. Y si hay que salirnos muy caros, saldremos a animar a nuestro campeón. Y nada, bueno, luego me entero también que está sentado aquí Ricardo Sánchez Atocha, bueno, para que no sepáis quién es, de la escuela Ricardo Sánchez Atocha, bueno, conexión directa con Las Vegas, pues yo creo que de los primeros, de los centros más importantes, sin duda alguna, de boxeo a nivel estatal, ¿vale? Entonces el señor Ricardo Sánchez Atocha, ¿qué os voy a decir? Bueno, llevó a Castillejo, llevó al Zar Petrov, pues nada, he oído que está sentado en Bilbao, pues nada, Ongi Etorri, Ricardo, ¿sabes? Bienvenido a Bilbao y bueno, pues antes era la capital del boxeo, si ya viene gente como él aquí, pues más que mejor, ¿sabes? Así que nada, y siempre tendrá algo que aportar y tenemos algo que aprender de esta gente que lleva a todo el mundo en el boxeo, ¿vale? Que lleva toda la vida en el boxeo, ¿vale? Y nada, chicos, pues nada, no me queda más que decir, que ojalá se vea la pelea, que veremos una pelea bonita. Yo creo que el 6-7 primeros asaltos y luego baja de físico maravilla, tendrá complicaciones con el revólver. Y nada, el revólver, yo la última pelea con el mexicano me gustó mucho y bueno, le volví a ver esa izquierdita suya, metió el resto terrible, control el resto ofensiva, defensivamente, se lo metió por dentro, se lo metió hacia adelante, se lo metió hacia atrás, me encantó. Luego la primera cuenta le tiró en 1-2 y creo que bueno, ya lo comenté en otro tutorial, que es el regreso del revólver. Ahora con esto la cuarentena estará parado. Pero ánimo a Chuchi y a todo el mundo, a ver si vemos esa pelea. Si es en San Mamés, mejor que mejor. Si es en Miribilla, Miribilla. Y si es en el Bilbao Arena, el Bilbao Arena es un sitio que me gusta para estos eventos, ¿vale? Y vamos, donde sea. Si es en la casilla, donde haya que ir, se va. ¿Vale? Así que nada, un saludo para toda la gente de Cuarentena Pugilística. Ok, así que nada, nos vemos, ok, agur.